Jotono khulumka Facebook live onor jotono no lamsogo tini ang live ma faimani ngangkai kuduk masal niyagulo aino hai chini belai kheno tabuk nangmani jora wo chini nangkukmani step jeng wansuk lainani yapri selainani kereng lainani jora awon bagai jeng khenani salo nukha sara tripura wo chini chini tipra dofani birmani kokno jeng sasini sawi to kulmayano jefrubo jeng bunyi mokolni tolawo bunyi bunyi dofani mokolni hamia mokolni chor mokolni phone haising siu jeng abo suran evening bro nanobo jeng naine di jefrubo chini bororok ngangkai satok pitok tekto mangno tongo jeng sekang ni simi nai feke but jeng jefru chini odikar ni kok tisakai chini odikar ni kok jefru jeng khorang tisakai angkai jeng ngangkai hinjago communal jeng samprodayik hinjago jeng jefru chini tipra dofani kok no khorang sorot tisawo afurno jeng kubuni bosong rok bai communal hinjago samprodayik hinjago fia o jaga srai bujinani kok ngangkai communal sabo khlai tong abo jottono nugui tongo tabuk fang tini naidi nagorik surokha monchorok sal katang fang tini Biswajit Debormano bui buthari khibika tambagai tiprasani bagai aba haikeno jeng nukha gobangma jagarogo doctor rok bujago engineer rok bujak tokjak ungo abo haikeno okoek dini gotona nainai diteisa chini je bukhuk angel riang tai chini takuk Abhijit Deborma hani borok no je jagao traffic rok bongni samung borok khlaitu abo bai chini apatti krible pia bini odikar busuk jora titong abo bo proyog khlaitong borok no lamao kariwi traffic tamo traffic jodi no traffic rules bai ke angkai dara bro new party ni bagai sadi angkai je tabuk traffic rule break khai ke angkai bini daitto tongu tamo bo fine tanui chalan khlainani hai hini bono je traffic bono thangi bui togui khai mane abhai to kono din ngimi ar abuni bisingo bo samprodayik sabo khlai ngange chingui tong ang kaisa khub anakha angkoni headlines tripura hne je kaisa nangni koksimani মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে অশালীন মন্তব্য করেছিল অভিযুক্ত এঞ্জেল রিয়াংনি বসিও অভিযুক্ত ইসলামী খিবকা বরগ্নন হেনস্তব খাইনাই তাইসা বরগ্নন অভিযুক্ত বসনাম নাই ট্রাফিক কনস্টেবল বাই ববর হামিয়া ব্যবহার খাইকা হাইকা ইরেইকা বব হাই হামিয়া ব্যবহার খাইকা আবু নাইনানি কগিয়া তামখাই ট্রাফিক পুলিশ বকুনো দিন আজাগাও আবু হাইকে চিনি বররকনি সাকাও সাতক তেতক খ্লাইমাইয়া bini samung jorati boklaiteng abono kari jeng abo hai khei jesa jaga bo satok tekto jeng khana ka kabangma jatre pot sajak mani tribal ra pitalamu maidalamu abar jeng kabangma khana uitong abo belai khino chaya abon bagai khana chini TSF ni bakhakti khayei TSF ni bakhakti je 12 gonta ni bon saklaijak mani a 12 gonta ni bon no jengbo tiprasa ngai সমর্থন khlayu jeng bahaino longtrai beliu tongnai chini longtrai beli ni rok jeng ojaga abo TSF ni choba hne jeng tongnani kogya obo chini tipra dofani odikar ni choba chini bini nyai ba bini justice mannani engthung je employee je traffic borokno abahaike satok tekto butok khlaika abo belai kheno chaya klayo abo missionary manai ইঞ্জিন গাড়ি বাইক যে কোনো সময় ন অব উঙ্গি ন মানো বলে যে কোনো সময় অব ন উঙ্গি মানো আপুর সাবো ফাইয়া আবো কতর কক গিয়া অব উঙ্গি ন মানো অ্যাক্সিডেন্ট বুই বরক সিউইদা লাইবা অ্যাক্সিডেন্ট উঙ্গি সি উঙ্গু ngakai abo hai ke je khoroksa tipra juk ni sakao abo hai ke satok tektok khlaijak mani abono chunggo siuina hai manya আর তামখাই जों बाहायनो लंथराय बेलिओ मनुओ जोंबो नंखनाय TSF rok norok sekangdi nongni logiu chungbo tongo ang bai thangbo nongkhonai chini kamiam chaini borok jotono nongkhonai tai chini all long travel ni jot to tongnai roknobo
ang kobogo faidi jengbo je tabuk chini takuk Abhijit tai chini bukuk Angel Riang bongni justice na yei jengbo logi dilayano o TSF ni baragontani bonno o jaga nai ne kichin kabang mano nugo nai di SC Atrocity Act o jaga khobjagu borok tiprasa ngmani bagi simi borok no je obahai satok tek to khlaijak mani abo SC Atrocity Act oklayo ngaka abon bagi no chini sarat Tripura gnanggi no obo tabuk chini santhai ambagai jeng long traibeli rok bahaino o jaga long traibeli ni jeng tipra dofani tipra sarok bahaino jeng logi rilainai ang baithang bo logi rinai norok je tongnai rok norok je chini dofa obahai ke satok tektoni yakni kisapano norjak siteng hni chongkhangkai norok bo jottono failai jadi faidi jeng khana monuo kuthumlainai chini long traibeli ni ngai jaga phungom jottono malailai jeng malailai jengbo hunugrinai je o jaga o tamukhe jotton thani ani request tongo jeng o jaga kebno kono violation khanya thangya o jaga naini di jeng nukha human rights violation bo o jaga o ungmi tongo ngai abun bagino jeng o jaga o kuthumlainai chini long traibeli ni jotto tipra dofani tipra sarok no kok kasaro faidi khana phungo chungbo oro logi rilayano tai sara Tripura ono jotto jaga ono khlaijagi tongo jotto jaga ono je tongnai rok norok bo je jani jaga na guniwo logi rilaijadi tangi ngakai obo chini dofa no buisak nangye ngmani siklayu jeng sekango nukha chini oba ke marka sing jamatia no buthari khibjagu officer rok pojonto se yogya tini student bo yogya tini chini burui cherai sikla sikli jotto se yogya bongni satok tektoni yakni chini Biswajit Debormano bui buthari khibka kono taubo justice kri tamukhe human rights violation ungmi tongo abono chini je phaini rokno bang kok kasaro khana chini long traibeli ni ngai jeng mono kuthum lainai nor jottono faidi logiri lainai tamukhe jeng over excited ungnani bo kokya over emotional ungnani kokya jeng just o jaga o Abhijit Deborma tai Angel Riang bini je bono bunai toknai a traffic police no daktino bono je aino tongmoni a aino khiklai bono bini chakri ni chogogiri nani engthung jeng abahai dabino nailai jeng tipra dofani tipra sarok jeng khana nongkholainai tamukhe o jaga o chini kok kasarmung kebo bai jeng walai bulai toklai ni nani kok krei tai kok kutung salainani kok krei jeng chini je andolon ba chini je naharmung a naharmung go simino jeng thanglaiano jeng logir laiano jeng pal khei ajagao jeng justice sannai jeng obahai ke je chini tipra dofarok obahai ke satok pitok khaijak manno jeng nasleo o naslemung phunuklainai aboni bagai je bkhao abahai ke wansuk tongnai chini dofanam hai satok tektok khaijak manibo jengbo asugui tongya hani chongkhangkai norok jottono khana phailai di chini long traibeli wo bahaino chini TSF rok tongo chini TSF rok norok swkang di norok no sung logirinai jottono no belai hambai tai ang khaklayo khana jottono sokai beyan jottono no hambai